Shalom, horas madihamu namang dotta munainang, namar sarhita di bagas joron itu hatta, ima di minggu pasaplu sadahon dung Trinitatis. Topik di minggu tasadarion, ima pangarajo diri mengadopi teknologi, manang pengendalian diri terhadap teknologi. Asa masuk maitatu parsaron nabadia, tapasada marohatta jalata pelehom madiri tamartang yang mahita tuadopan ni debata. Amen. Parhorasan madihita saluna hurian itu hatta. Pajupang dohita nuang jalamar pungu di minggu pasapulu sadahon dung Trinitatisson. Toktong masa tay pasangat tuhat debata ama namano palangit do tano. Do Jesus pe anak na namanu sita sian hahulomo tuhat yuron. Nang dohot tod di perbadian na semang ramoti hita di pardalanan ni ngolutta. Iba nama natapatauhon hita mangarajai dirita jala mangadopi akahamajon ni teknologi di portibion. Tapuji jala tapasangat madebata marhite-hite edde buku edde nomor 10 ayat 1 ayat 2. Hite-hite gorni debata ama do gorni anak na Tuhan Yesus Kristus do gorni tod di perbadian atau mapalangit do tanoon. Amen. Songnod do hatani Tuhan Yesus maratua ma akan nama uas malemi da hati goran ay pabusurod do nasida maratua ma akan ayas todi ay idaw nasida do debata. Haleluya. Maratang yang mahita, oleh Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Saya tugihom mahami tu anakmu asa ibana na punahami. Lehom madihami haporseon nasitong asa horan hosa bin haposan nami. Unang luas huriam marhaposat tuak kana dihasianganon. Ay holan hodoh haposat dohot haporusan. Saya si maroham patuduhot tuhami dalam tuhatuaon. Asa jupak kami asini roham nagodangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Us
Tangihok kamu mapatit ni debata ni Minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis sadarion, imana tersura di patik pasiahon doho lapatan na, songonom mapatit ni debata. Unak ko olo makatidakon hata nasututu maralohon dongan jolma. Lapatan na oddo, ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana, asa unang olo manggapi do jolma manang majehehon manang pahata-hatahon pauruhos sangap nasida ikon nyapinat do dongat jolma anggo sotakas do pe binoto salana holan uhum nadeng ganido pabuabuaon ima patit ni debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho barat tu patit mi amin. Tatopo tema dosa tanah godang itu adopan di debata maratang yang mahita. Ale debata nami nama rasi roha jalan abadia amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manak piga hali hami rotu jolom huhilala hami rikot do asin roham di salut hami halak pardosa. Alanido ubain nahu paserep hami diri nami sadario di jolom jalahu parhatopot hami tung na jot do hami manibil sian akka dalam munabadia song biru-biru nalidu. Say unak pabali hami siat jolom alani dosa nami ay dang di halomohor roham hamatian ni akka pardosa alay hamu bawon ni roha dolomon ni roham asa mangudu.
Sesama saluhut hagiduhon nami dohot pangalason nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot asin roham di hami marhite-hite panidangiod dohot hagugon itod di porbadia. Asa tarapul situtu rohanami majauho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapod di guarmu nabadiai. Amen. Baga-bagani debata taringa tu hasasani dosatta. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiat tadi amai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai, jala ibana do pardenggana taringo tu dosatta, alai idada holat taringo tu dosatta, dohot do taringo tu dosa ni salut portibion, hasangapa madi debata nadigijang. Hatani debata turpu epistel di minggu pasal 10 sada hodong Trinitatis sadarion tersurat di sada Musa bidu 10 sada memukka masian ayat sada satu ayat sia tajahama margati soring. Saragam do pakuling masa di sadok tanoon jala sada do hata. Dungi masih padoham manasida, tole tato pamatano bahet tano takko, jala masak situtu ita tutungi. Jadi tano nami nasak mai dipakai bahet batu jala barerang dipakai nasida bayar rapot. Jadi tuak majahoba marnida huta dohot tukupi na pinauli ni akka anak ni jolma. Tole tuak mahita jala tagaor pakuling nasida disi. Asa unang be diatusi sa halak pakuling ni donganna. Di bahani di dok guarna Babel ala disido di gaur Jahoba pakuling ni sadok isini tanoon jalasiani di pasarak Jahoba na sida tulia portibion ima sahakna martua ma akkana tumangin hatani debata jala nopyopsa. Amin.
dakko maha porsiaut taison na hinat dakko ni dongas ta saha porsiaut di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargugu na sohatu dosan na tumapalangi dohot tano. Au porsia di Jesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon si Maria na gabe-gabe adorang sohabubuan ido tuhata na tumaw na bernit di panghuman ni silatus na matetar pajal doi bana di hau pinar silang na tuat tuban wa toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu huddul tu siamon di debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di si may bana pay mamulak sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dohok na mate. Au porsia di tod di porbadia jala adoksa da huria na badia huria hatopan halak Kristen akka na badia dohok di hasesani dosa dohok di hatai na madok mulak mangulu do sogot daging ni halak nang mate dohok di hangoluan na soras suda. Amin. Hurian itu hata tatangi hormat tikting nama ragam di tengah-tengah ni huriata dibagai sana saminggon tikting perjulu tikting nama ragam torok ni per minggu di minggu na salpu dohot di pertangyangan tabereng ma di lembaran waktu hita di nomor 2 tikting merbagas tiktik perjulu doh pa 2 hon. Naing majalo pasu-pasu berbagai surma teguh Kristian Robin Hood panggabian anak niamata mauliate bahasa panggabian tuwinata situa tiurlince borul batobing sian huta jalan masa ini no 21 Perung 2 Pontianak Huria HKP Resort persiapan jeruju doho orwana Ruganda uli Monika buru nababan buru namata perlindungan nababan tuwinata Priska buru silahan sian huta jalan perjuangan Gang D5 nomor 15 Medan ruasnya HKP Dame Resort Serdang Ujung distrik 10 Medan Aceh pamas-masuan nasida di hari Sabtu tanggal 20 Agustus di HKP Dame Resort Serdang Ujung distrik 10 Medan Aceh. Napatuluhon pertangyangan. Di hari Selasa tanggal 25 Agustus tahun 2020 pukul 10 siawib mana pukul 7 malam. Toktong dari Patu Pahuriata pertangyangan asa tahuton ma di gereja. Asa Roma hita madhotisa. Di Patu Pahuriata do toktong live streaming. Asa tahuton ma di bagas tabi na pa opaton per minggu ni huria atau new normal di hari Minggu tanggal 27 Agustus tahun 2020 ibadah minggu pagi masuk pukul 10.30 wik Maranatha do wik Saudi jala live streaming ibadah siang masuk pukul 10.30 mana wik Saudi dohot wik Bethesda jala tabuan mabema buku edeta jala dakpola be di sagihon acara ibadah tu ruas ni huriata na pa limahon na sorang di bahasa-bahasa tuata dosa nada bawa di keluarga pe panggabian bu inatai bu silitonga ima dari Sabtu tanggal 1 Agustus tahun 2020 hipasto dan haki sok songoni nang na torasna na paonopon pelantikan pengurus Huria 2020 tahun 2024 dohot seksi-seksi tahun 2020 tahun 2024 di hari Minggu sadarion tanggal 27 Agustus tahun 2020
di patu pahuriata do pelantikan pengurus Huria dohot seksi dohot palhara resort di patu pamai anot siang duk sipul tikting na babituhon mandis do Huria pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran do pernikahan di ruas Huria tanah berulang tahun di minggu tanggal 21 tanggal 20 Agustus tahun 2020 nats pembimbing ulangan 20 walu ayat walu tajhabima di bagas tabi namangihu tik parhebengon tabereng ma lembaran nong adong dihita mulo adong nalipi mangnahurang buido dipatakas tu bendaharan ni Huria manak tuluan ni Huria songonima tik pakobasion do parpengon ni Huria tadi semingguon dohot akan neksi hobasata di minggu naroon mau liate ma disuditangiang partisipasi dukungan di sudi program Huria saya ditupai Tuhan ima nasa para pikiran gugur pabainata tu Huriana ganup mahita manangyakon asa tu rebar Pardalan Huria di bagasan minggu nanoon. Ima tikting na masa di tonga-tonga ni Huria di bagasan na sa mingguon. Mauli ate ma. Dame ni debatan na sumurung siyan saluhun na roha iman na mga rajay roha ng pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhan tay. Amen. Oras manihita. Damang dainang naniholongan ni Tuhata hata ni debata Ujahan jamita di bagasan minggu sadarion ima na tersurat di sada Korin biduonom ayat 12 ro di ayat 20 asa tajaha matrupukta songonomma hata nitu hatta saluhuna do jadi diau alai dang saluhut marguna saluhut nado jadi diau alai dang jadi patuduhon ni manang aha au tu butuh haido akas panganon jala butuh haido tu akas panganon alai rapasohoton ni debatado akai alai anggo dagingi unang ma tu parmanianon tu tuhanima jala tu dagingi do tuhani alai dipahehe debatado tuhani laus paheyon nama nang hita di hagugoon nai dang di botohamu ruas ni Kristus do pamatang muna tung pakyokuma akar ruang ruas ni Kristusi
bain ruas ni siula permainanon daumai dang diboto hamu naung gabe sada daging dohot buru-buru na jahat anggo sapur tusi aininna do na gabe sada daging do na sida na duai alai na padomu dirina dohot Tuhani gabe sada toddi doi dohot ibana maporus mahamu pasiding parmanyanon ni jala dosa nasa dosa na niula ni jolma di balian ni daging na do alai na marmainan mardosa di daging na sendiri do dang di boto hamu daging muna do joro ni toddi porbadia na di bagasan hamu naung jinalo muna sian debata dada hamu na puna diri muna ayar gado hamu ditubus dibahini pasangap hamu ma debata marhiti-hiti daging muna doho marhiti-hiti toddi muna ai debata do na punai ora nido sah ni trupukta huria na ni haolongan ni Tuhanta di bagasan obason diarahod do hita tusada topik minggu asa mengarajai diri menghadapi teknologi ala di pamanat HKBP semakin berkembang teknologi, semakin berkembang juga pelayanan gereja, asa unang dililuhon teknologi jolma maneng hita namar hapor siaun tuibana. Ido ubahen dibahen HKBP sada topik ima pangarajayon diri menghadapi teknologi. Bahasa di dokon songoni marhite-hite turpukta memang dang apala adong diarahon tu teknologi. Alai marhite-hite epistelina king di badar dohita tu sada maneng bangsa Israel napatupa dirina gabe sada huta sada bahasa jalana sida tinggal di sidang pola mangarera betu portibion hola di si mana sida HP pajauan ni debata ikom mangarera do na sida tu portibion yalo na sida pajauani ala ni parbinotoan ilmu yang sudah semakin tinggi mereka akan membangun sebuah rumah atau tembok nadidok menakingi menara Babel laho menuju harajau ni debata satu langitan ninna jadi hagi jangon ni roha hinorhon ni parbinotoanna songonido huriana adong di Korin ima sada inganan pasar nebelga di hati si Paulus ditiki imana belga di Portibio sada pelabuhan yang paling besar kota yang paling diagung-agungkan jana sudido jolma masuk tu hutai ugamo yang berbeda bahasa yang berbeda dohot budaya yang berbeda nang dohot pamikirion na berbeda sehingga huria na di Korin gabe agak sedikit maneng otik nasida goyang alabwa hinorhon ni hamajuan nasida alai dang ditandingi doho hamajuan haporsiaon tutuhani alabwa di kota ido namian aka gedung-gedung manang aka inganan
ima pangalak kupion buita jaha diayat sia di si godang ima perselingkuhan jala dianggap nasidai itu adalah hal-hal biasa tak pola buai semakin maju semakin gudang do akan masa inna baru nama samuse di si akka aji-ajian jadi orang membawa haporsiona tu hutai adong mamuse nama nobba gana-ganaan sehingga ganggu ma pikiran dohot haporsiona hal Kristen baru muse nau jorbut ima pangalak kupi na mabuan jolmana gabe bawa molo idokon jolma berarti jolmana berarti inata jadi sedebawa menguli maneng mabahen sada rumah tangga do bawa molo dihitau di Indonesia didokon LGBT bawa tu bawa di mana masa songoni jana di hutata maneng di Indonesia mungkin nga adong akka sesokoni na mangihuk muse masa akka panako dang pos beroha mabahen barang niba di Julu Jebu ngagudang panako baru muse na mangihut akka paragat lapatan na dison semakin gudang jolma na menciptakan minuman keras di ayat 10 ante molo tabereng disi paragat molong adong paragat berarti adong ma permabuk dungi muse gabe tubuh manang pangisahion rehe-rehe doho akka nama dubel donganna o mana masa di huta Korin King manang di kota Korintus tantangan zaman noaingon doho dinamasai tiki ima hatan di bata didokol si Paulus mah ayar gado hamu ditubus dibaheni bahen hamuma daging muna doho to dimuna pasangap debata odo nanang dohonon nanang tuhita di bagasa tikyon asa tajagahon ima habadiota namar haporsiaon tu Tuhan Yesus Kristus tarajai ima nang sialap ikau taon mana yang di bahasa Indonesia mengerajai ucapan mengerajai lidah molo di bata di dokon jolon di dilak bibir asa di dokon hata itu artinya bukan asa ni dilatan bibiri daong alai bohado asa di batasan diri diba makatai naso patut hata konoton naso patut pasahaton noaingon memang dang apalah si makuda be nama bahen akabarita gagap alai dia nama imam media sosial jadi gak bisa mahita tu tema saunari asa ta argahon dirita teknologi na adong dihita noaing asa anggiat gabe pasu-pasu asa anggiat gabe hasangapon tu debata dinari minggui adong do nagaur HKBP tapola meilahita paturakoni buasa gaur dang taboto ahana masa sen awal sampai tu akhirna boi masa kekerasan ema di huriana adong di Pulau Jawai dang sian ugamon asing malah sian nasida do aka nasaruas nasahuria alai hinorhonne namasai berita na sedang viral di HKBP gawe masa do nang ima na diturpuk taon ima menganggap diri benar
menganggap pikiran nanti kos berkamu mah di media sosial, mengucapkan kata-kata yang tidak patut disampaikan, menuliskan kata-kata yang menyalahkan salah seorang atau kelompok dari sana, alai gabe makorhon dosa tu dirina. Jadi jemaat HKBP alangkah bagusnya saat ini menjadi jemaat yang mempunyai misi Kristus di setiap kehidupan ini, di tengah-tengah nih keluarga, di tengah-tengah nih gereja, bahkan di tengah-tengah nih media sosial. Asa unang murah-murah hita masagihon maneng men-share berita-berita keburukan atau berita-berita viral yang menimbulkan kegaduhan dan yang menimbulkan dosa. Jadi molo isagihon akana asingan non tu media sosial tei ima masalah cibinong, tak usah kita bagi-bagi lagi itu. Karena kalau kita bagi maka kita adalah menjadi alat orang menebarkan berita-berita kegaduhan, berita-berita perkelahian. Alaba molo ditonton yana kota di Jabu, ini gereja HKBP masa pukul-pukulan ma. Lalu dia pikirannya akan diracuni, boy do HP merbada di gereja. Nah, jadi kita harus menjaga akan media-media sosial asa orang murah-murah kita menagihoni. Maneng di Facebook. Di Facebook tasagio ma aka kata-kata yang tidak patut kita sampaikan kepada orang lain. Lalu hidup kita meninggal. Setelah meninggal datanglah pahuputa guarnio puku na jolo nyudo. Isukum ma bapak na isru guarnio pung. Aung do i Facebooki, aung do Facebook ni bapakku do omakku. Bereng ma, ibuka-buka ibana ma foto-foto na sian na poso satu nama tua satu na meninggal. Alai di bereng ma isimu sesi akasi status dan komentar-komentar yang tidak bagus. Akhirnya nang peung ngamate dagingna, ngamate ibana seperti bion, alai yang ko pangalahona najati, pangalahona narwai gebe tari parma tuaka pinoparna. Jadi alangkah bagusnya bijak untuk mempergunakan media sosial. Imana masa noaingon asa manat hita mamerengi. Alangkah bagusnya di masa sonari krisis ucapan atau krisis pemikiran tentang HKBP ala nama saya di media sosiali, nama saya di HKBP na di Zawai dan pola dohono taguarna gawe sedikit adong ketergangguan alai molohita iko pos dorohata tutuhani jalaunang pola tapi pikir-pikiri baik. Jalan molo adong na mangulahon dosa di si, na mangulahon kekerasan, na mangulahon kata makian, kata cacian dan penghakiman. Alangkah bagusnya kita menandinginya dengan kata-kata firman Tuhan. Dang pola sian hatani debata pilitota, dang pola dono tadame madihamu, paulihamu ma. Jangan malah menyalahkan satu dan kelompok atau bahkan profesi. Kalau bereng di Facebook ya kamang salah ni padita dui, padita yang mana? Salah ni ruas dui, salah ruas yang mana? Jangan sampai pula di sana permasalahan jadi ruas HKBP di sini bermasalah atau jadi pendeta pasar ribu disalahkan. Tidak ada salah saya di sini. Jadi kalau misalnya ada yang salah ni padita odoi begitu. Biar akurat dan bertanggung jawab mengatakan itu. Salah ni ruas odoi. Ipa buah guarna, ipa buah margana. Jangan
Akhirnya gabiaha ala idok kosoni misalnya dengan kata salani pedita doi. Otomatis dia telah memfitnah orang dan sudah jatuh ke dalam dosa. Salani situa doi inna. Salani situa dia. Dengan demikian dia telah sudah masuk ke dalam jerat iblis. Jadi mana di dalam bermedia sosial alana didokon dison dagingta dohoto ditaudang apuna kabe apuna ni Kristus do jadi ahana diulahon ni daging dohot na ni ulahon ni todi adalah ulahon ni debata perangen itu Tuhani. Jadi malah segoro hamuna tua unang pola ban hamu merbeda misalnya di gereja. Tidak. Jupai itu jabu, jupai sona namang ba pikiran ku songno sona asing naking maralo turohaku na idok niamangi. Dia akan damai. Dan gawe lemparo jabuna. Dan gawe icahan keluargana. Tahu, alai dia do. Takasma didoko di bagasa terpuk tahun, daging tahun, todit tahun, apuna ni debata, apapun yang dilakukan, ahana pinasahana sian simakudakna, alangkah bagusnya itu adalah buah dari firman Tuhan. Di tengah-tengah ni keluarga taipe, songoni mah kita, sayhatani debatama, tak ajar-ajari, tu akapinopar, unang ma saya dapat turu ima aka kekerasan doho akalan na asing nai na sohobar tulomoni rohani debata. Di samping di tapadenggan alai dang pola taberita hodi maneng tapa buah-buah tu maneng na ise. Ala tak kasdo di dokon hatani debata siapinan do halak molo so tak kasdo pe binoto salana. Jadi harus pasti. Molo songonido hita, dang boy mas sura-sura, dang boy merpikir-pikir hal-hal yang negatif. Alai setorusma ibana, dagingna dohotod dina, toktong pasanga gowarni Tuhani. Ido na boy mangarajai hita sian perkembangan teknologi. Ala tabay daging taon, dohotod ditai ima apunani Tuhani. Argado kita ditubus di bagasan Yesus Kristus Tuhatai asa gabe apunan di bata daging tahun dohot ton di tahun ala argado kita ditubus tak argaho mai tapasanga magwarni Tuhani di perkembangan teknologi doho perkembangan aka ilmu-ilmu na asing nai di tonga-tonga ni nguruta holanido na boy ulauta jalata kupota sebagai satu puktaun. Tordikon dohok dagikon hasanga pema tu debata. Amin mertangiang mahita. Jehovah debata amanami namarhabangsa di Banua Gijang mauliati matuhan di bagasa tikion ala saidi paingot hodo hami marhiti-hiti hatam argado hami ditubuso sian hamatean sian dosa gabe badia hami di tonga-tonga ni harajomu ima huriam daging namiope gabe hasangapom madiho dohotor dinami pe hasangapom madiho sianima gabe ulahono nami parange pakatayon pangalakayon laho pasangapon guarmo nabadiai molo rucur pe portibion molo berkembang pe aka ilmu teknologi nama bahen ganggu haporsiaon ala yang go hami setio pon nami do haporsiaon nami di bagasan ho na argado hami ditubuso jalanunga bagian harajamu hami marhiti-hiti anakmu
Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Pakai memahami Tuhan Allah daging manang tubuh nabadia na argati nobusmu disido nang todemian. Alani ima mangula di ngolunami sigano pari maparyahi perdalanan di ngolunamion asa gabi setoktong mian hati uron. Suri kami na di bagas Solomon mungkin mempunyai media sosial, mempunyai alat-alat telekomunikasi, Android dan yang lain-lainnya. Ala nilai Tuhan pakai mahami marhiti saluhut nahi asahu pakai hami mediai lahu mabaritahon berita nauli lau masagihon akka berita lasniroha masagihon berita pasu-pasu nasian ho asa gabi marmulia guarmu nang di media sosiali marhiti-hiti habi akka nama mereng doho nama begipe marlasroha mamarulupulop todina tabai manang akka lasniroha di saluhut na dihasyanganon asay say makalomohon berita baik berita taringot tuhatam alam mulu pinanoknotan diaka nama sanuaing daulomo nama rohani zolma makalomohon imahulomon molo disagion sasahalak ima akahaguturon di media sosial nagudangan mazolma laho makomentari nagudangan mazolma na mga like alay molo disagion hatani debata saotik zolma na manoton dohot na mabagihon dohot na mga like dang binoto binamasa noaing dihasiyang anon di masa pandemi di patupahuriam do live streaming alay ganuk minggu siadong do na dislike disi dang binoto ahabe na masa di baga sa pikiran na hape hatani di batado di beritahu disi hape hatani di batado di deho disi ima tantangan zaman no aingon na masa di hami ali di bata alani pergugoy mahami daging nang todinami asahu pakai hami saluhunay tau sangat di guarmo dang pakyo nami bei tu harurangon nang tu dosa nang tu hahulomon alay barita nauli nama say barita horon nami sian pamatang nami nang sian todi nami ala todim domian desi jala pamatangon ima apunam perbadiai mahami tutu ale Tuhan la mangulaun hatam dingolu nami siganopari siatikyon sa hatu ujung ningulu nami pe hatamima huangulu kami jala hubarita ho kami ningulu nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami martangiang hami amin marit dehita laos jongjong mahita
tangyak koma peliata tua dopan di debata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salut selehon-lehon na dinggan. Dornasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masa na lehomi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo mai gawe uak na khusus di jolom. Pasu-pasu majalah ramo tia saparase yang hami pilihanon. Pati bulhon harajam metong-atongan ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami gudang ni selehon-lehon itu hami. Asalam girgir hami madok maulianti tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajomo, si saut malo menroham di banua tongon songon na di banua gijang, leo matuhami serero hanguluan siapari, sesa madusa nami song panesa nami, di dosa nidongan na merdusa tuhami, unang hami tugiyo tu pangujunan, palua mahami sian pamago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasar hom madamena tutod di munabi.